Udah cukup lama aku menantikan game 413 untuk masuk ke Indonesia. Dan beberapa hari yang lalu keyboard ini barusan rilis. Jadi game 413 itu merupakan keyboard dari Logitech di kalangan budgetnya. Hal yang paling berbeda dari Logitech game 413 ini adalah fiturnya, yaitu bagian LED-nya yang hanya memiliki satu warna saja, yaitu merah ataupun putih. Dan yang putih ini eksklusif Best Buy, jadi sepertinya tidak akan masuk ke Indonesia. Di harga 900 ribuan, gimana sih performa dari Logitech game 413 ini? Mari kita review. Desain dari game 413 ini mengusung desain full size dan tidak terlihat bulky karena mungkin dia tidak memiliki wrist rest dan juga bodinya yang lumayan slim. Bagian bawah dari game 413 ini berbahan plastik dan bagian atasnya diklaim berbahan aluminium aircraft grade. Dengan perpaduan ini, game 413 menjadi keyboard yang solid dan juga tidak gampang untuk bending. Walaupun menggunakan aluminium, bobot dari keyboard ini lumayan berat, yaitu 1,1 kg, sudah termasuk dengan kabelnya. Berbicara soal kabel, game 413 ini menggunakan kabel yang lumayan tebal dan juga sudah braided. Pada ujung kabel ini, dia menggunakan USB 2.0 2 buah dan juga tidak gold plated. Namun, hal itu tidak menjadi masalah. Yang menyebabkan kabel dari game 413 ini cukup tebal karena game 413 sendiri memiliki satu buah USB pass-through, dan juga jika kalian ingin membuat meja kalian rapi, kalian harus pintar-pintar untuk kabel manajemennya. Sekarang ke bagian LED-nya, karena keyboard ini merupakan budget mechanical keyboard, jadi LED-nya hanya mempunyai satu buah warna saja, yaitu merah. Tidak seperti kompetitornya Corsair K63, game 413 ini hanya memiliki satu buah LED saja, yaitu breathing mode, yang bisa diatur di softwarenya. Game 413 ini tidak memiliki dedicated multimedia keys, tetapi sebagai gantinya, Logitech menyematkan beberapa multimedia keys dari tombol F9 sampai tombol pause. Game 413 ini juga memiliki fitur gaming, di mana kalian bisa menonaktifkan beberapa tombol supaya gaming experience kalian bertambah. Sekarang ke bagian fitur yang paling menarik, yaitu switch-nya. Karena game 413 ini menggunakan switch Romergy. Terus apa sih Romergy itu? Jadi Romergy ini merupakan switch besutan dari Logitech dan juga Omron, di mana switch ini sangatlah berbeda dari Cherry MX maupun cloningnya. Bahkan posisi stem dari Romergy ini pun juga berbeda, dengan posisi stemnya mengitari switchnya dan bagian tengah dari switchnya terdapat LED, menghasilkan LED yang sangat terang dan juga sangat konsisten ketika LED ini dinyalakan. Keycaps game 413 ini berbahan ABS dan double shot injection. Tetapi Logitech juga menambahkan beberapa keycaps gaming tambahan yang dapat menambah grip kalian dan menambah gaming experience kalian, yaitu Q-Rust dan juga 1-5. Sekarang ke bagian performance. Feel dari game 413 ini mirip dengan Cherry MX Brown, dengan feel-nya yang tactile, clicky, namun tetap silent. Romergy Switch ini menurutku bersifat all-rounder, di mana dia enak untuk dipakai productivity, gaming, maupun mengetik. Dan berikut ini adalah sound test-nya. Hal yang paling menarik dari Logitech G-Series adalah Logitech Gaming Software-nya, di mana kamu mendapatkan software yang unified dengan Logitech G-Series yang kamu miliki. Setting software dari Logitech Game 413 ini meliputi makro, LED mode, dan juga game mode. Now for the conclusion. Dengan menghilangkan beberapa fitur premium di game 413 ini seperti RGB lighting dan juga dedicated multimedia keys, Logitech berhasil memproduksi keyboard yang budget friendly tetapi dengan standar kualitas Logitech yang tidak dipertanyakan lagi. Keyboard ini cocok bagi kalian yang suka dengan keyboard dengan fitur standar dan juga dengan desain full size. Dengan bebannya yang cukup berat, keyboard ini menurutku lebih cocok bagi kalian yang suka productivity di rumah maupun main game di rumah. Karena kalau dibawa turni kemana-mana atau kalian suka main game di warnet, mungkin agak sedikit berat.
Overall, Game 413 ini menurutku mechanical keyboard yang paling worth it untuk harga di bawah 1 jutaan. Kualitas yang baik dan harga yang terjangkau ini membuat Game 413 bisa menjadi salah satu pilihan kalian yang ingin membeli mechanical keyboard. Dan juga bagi kalian yang ingin berpindah dari Cherry MX ke Romer G. That's it untuk review kali ini. Jangan lupa like video ini jika kalian menyukai mechanical keyboard, dan juga jangan lupa untuk subscribe ke channel Minitech ID untuk review-review selanjutnya. This is Aldora from Minitech ID. Thank you.